Salkisa sekang obahanyo Tiprasa kami wo obahanyo Bishalghar je Debbarma kami wo obahanyo Swkal Hunui borok salayo Hunui obahanyo nang laikya Nge tini lukrok sai obahakino je walai mani tog lai mani bulai mani yatik da bai kigrok da bai bokrok da bai saimia tabuk emne oro nang lai tong laikya Nge bol nang ketam kelakya bujak nai Swkal bujak nai busakora bujak nai oi mane ang Swkal hinjang nai chongjang nai busakora bumung tamon ini ani bumung apa na Debbarma je Swkal hini chongjang nai bungkalai josuda Debbarma nang busi joroti saiman ni nama no je Swkal Hunui bui majra roi tong mani busi joroti saiman ang aswojoton ani boye sajiri bo sosoliwo ang kem no khanaya ko ana man Swkal matai himani tabo gini utum Debbarma ni busajo matai mano hini himani poresi ana man Swkal hini chongjago sabo song uko abo Susmita Debbarma bolo tam khaito botam khalai tong ang saimi bo school pori tong boko boba haike saiman ka bo matai makha pu kali matai mawan pore bo ana man Swkal hini chongfu chongman pore buma bufa thangai ana man ruhuni ti borong uthanom bu phailu ni namano bu phai e ana man bu phai borong bo sama baise Swkal Hunui sama baise ni namano buile e bo otsirai baratera bo santsirai Swkal ana man bo Swkal bono thangai rungi nyagi hini rungi chuman pore borong bukha ana man Koro siglo buka sajjona borong e pher da khlai je e pher khala kya police action khala yak bo jaga wo khlai kya ko Bishalghar thana wo Bishalghar ke tabuk ni ama bobo hai sagrok tong ana mani condition mane onek hamya bo je phutman thithang manu boro dokumen ka bokhor ko khakala bekrang baja bokhorong ni mala ujak lejong jak sunga naman chaye kutak berga sokok te ya cheng ya sibaja mahai kukha mahai rok baja ya thero mane choi thang sola soya bai kheta tabu nang tam sanai borok no to mane majra pa hai mane puru norma pura phunuka borok pusuno puru phunugui maya puru pun kuru e borom kun puru kurui ar mane bo Swkal Hunui chongma baise obahike kamini borok thangai bulai ka kamini borok buya borok no khungsan borok no khungsa keneng tabu norok ni kami to emne chongteri rok tong na hai ka parabari rogo sini para kuno kami sodiri sodor kurui member podan nang khungo thaimani borok manjagya borok sawo chung meeting thum tai ja thingkala chung media rok tu khalai borok bosia mane media rok tu nya meeting thum tai kurui ngalang saka media rok phajo angiro meeting madang nayang puro nayo angabono media ro hungka ini je khnamani tini bicar khlainani achuk lainani hini khnawo angkalai saka borok sawo media tu khalai borok mane bicar khalai siria mane iro kuno borok saw member podan do inglang saka chung iro kuno meeting madang ya anaman to condition hamya boje purban thithang manu ingalai bono saka iro kuno ubo kuroi nyorok mane para potibasi hisabunya haiman da khajing saka tabu ereng ni amano je Swkal Hunui je majra roi mani je bonai rok ni bagle nang tam kok sane action pun pan naya borok puruma phunugano borok no sokto khalai chada mariwan ni amani bungta ana man bung josuda Debbarma umur bisu ana man umur 60 bothor khapangni takhok tai bukuk song obahanyo je Patimung Swkal Hunui obahikino josuda je Debbarma bukuk juk umur chakrani bisingno obahike Swkal Hunui ereng ok silsa jagai nanglaini nakha mane bulanyani nakha bobo hai Patimung kha o Amchaini lukrok je thinango obahikino tipra sarok Swkal matai hlai obahikino je musulai je borok silsa lai je tongmani obo busu jorte sogino ke kamini je oro chokdari tongo hai goba parao member chairman dok tongo ge borok dini mane salai bicarok nglai borok somsudon khlai borok no nimangsa khlai borok no runani honmani abo koitono nimangsa ya ke bobo haingkha abono belaikno wana mai singcha obo haingkele thilai pailai nai obo haike thilai pai nai
engko bahanyo mampli go belai kino wana ma cingca tak bono bos singen neng lo tam kelai neng lo tam kelai ang bujang na ni bin basa kelai kuchu bung tam ani ke sima Debbarma neng lo busu joro tui shaimani namano je Swkal nei tabuk ereng je silsa jagai tongmani o sita jang mane na ang ka haksan nai be ba tabo motai mano bosa hake puru bro mane haini chauka amana bujang ro khawase mo bo khawai chung kono khana phaya जों para basi जों जतन चिन para एखलाइसे जों मोताइ मानाय अ बुरैनो सोंना फायो आना मन Swkal मोताइ मानो खाबा पन पतर फुनु बे जों तिनि फाइमा सा ता मंखा पुरुब दा फुनु तन कोन पुरुब बरं फुजु फुनु गया ताबो बो हाइके सैमान Swkal सिरो बथाव बो तिनि छारे गो जे साताराय संनाय बन क Swkal हेनि हेनुबो बरं कोन जा para बितर त जतन साताराय मा ए नोंथा आमा त तिनि दाला सामुं ताङयो हा साता आता फायो हा साता आता फायगांगा बत तुइ तुकुइ मोसै मोइसा त मोइसाया न बो साजों बा बो साताराय सबनि बो थुआ नला आमा सनो थाङा आमाना टेप टेप खाइ रोङै फायै बरं नाहारि अर अ उठानो अर बरं बुलायो जे Swkal ने जे संनाय बोल ताम खलाय बुमुं तामो सुचित्रा Debbarma फो सुचित्रा Debbarma बोताम खलाय सुचित्रा Debbarma इ बोताम खलाय बो परिया किछु बो खलाया बो मोताइ मानो हने कयेकदिन थुइ नंनाय हाय खलायनाय खलादा सिगरा जाफाला सासे umur busrong umur hangke ko 12-13 bosor khanata abu ko paran barala kakon je Swkal mane be mana hini chate mai masung porman chena je phai belasang boi bechung kop khana phai asuse ara je tabo norok ni khoptui to mane ereng Swkal hne je silsa jagmani bising tei bulai toglai engkha göneng aboni bising tei je bunai rok ni bagai kono affair rok dakte affair khaikya affair khorbusni bung sajona mungoi affair khaikya o bo thinile mane chela buri milogai da bo tam bo hai chela rok simina bo buri rok ama thama ta sala se sajona bo honi chawo sung bong na belakena action kara korina na musung sung bu tha sung ta tabung dina tabung generation na baksa Swkal matai mani na tongo baksa mani ya tongo bo bo chada bo tong na ko songnai sung bo tong na ko songnai matai mana sung amona puru se na ya phayo sung bui be ko bang na phaya te sung bono jotona para beshi basu bo mutai mana hungka ba jodi ana ma Swkal keren ka ba sato asukse sung asang ani mungke sima Debbarma sung tabo mutai mana ya jas kapan chin bu sawa nangai sung sung wala cholai khanya phaya bo mutai sama no ka bo bhai ke kobiras na ro sari hamya na jang nan tha ani ka mote prashna phayo bo jodi mutai na bo mutai sama no hungke ana ma Swkal bo jokon chaisi ro hungke baba bo tangai angka jaga bo kobiras na jang nan thaka bini busa putih kiri jiba mono hata saja mereka buka bin busa mang nilai tangguh beli hasan harana orang Swkal mata nyugi narang bumani baca ya amani tak ada kondisi buat hidup tangi mano amani tak ikut sabana ni amani umur rok lebih serong amani side bosa bercoba talai jangan cawo bini busa mang nilai yang anggota kerja iko talai rok tangi cawo bawa tak jam kerja jana ca busa bahak ibu sanggai nu konggo tongli ada naik ya hamzut tangli ya jeng hamzut tangli ya baik ya paran ikan awa baik paran kana tanggo ana ma jodi bangar phayen borang ni borai tala satare chapa ya hangke ha nung sono phone khala gita ni ne ama mai mai ngai tong kha ka to busa to kana tong bo phai ka mo bele mong na dam kha an cha ka sa sung ke bo bai ko bang na phaya jeng motai ma nya sa sung na phayo ada simeno ambai awahnya tipra sarong ni je tinang awah ke bo haing lai nai Swkal motai hlai awah ke je o nang lai chopro lai tong lai kya ko awah ke no tipra sarok ni je jingjalo awah ke ya kak nai Swkal motai le sabo abo sida sini pormanda mankha Swkal motai hnai mokol baje nokha ko abo tabo sunga sajak ke tipra sarok awah ke no ereng awah ke no Swkal motai hlai awah ke no butok lai ji tong lai kya mangkli obangka belai kena wana ma singcha Bishalghar je PS bai ke khobjak Debbarma kami ni sini jago ketinin mangkli norok boba haingka norok komen bisin tisang hodi nai tongnai rongno jotona hambai khulumka